Masalah kejadian di lapangan, nyoe nyang berhak pemerintah. Kon kamoe teungku, kon droeneuh masyarakat. Kejadian taleuek lhèe hana lalu iddah, rujuk. Taleuek raj'i hana lalu iddah, meukawen laén. Nyan mandum zina terpimpin. Jameun masa Soekarno, ekonomi terpimpin. Jinoe, zina terpimpin. Saboh saat mantong gohlom lalu iddah, gohlom haleue untuk nikah laén. Misalnya, lhèe boh, lhèe goe suci, gohlom ditamong dalam haid nyang keupeuet. Karena lalu lhèe goe quru ditamong haid keupeuet. Gohlom mantong lam keadaan suci, gohlom lalu meunikah dengan suami nyang laén, hana sah. Oh, hana sah nikah, hubungan yang terjadi zina. Untuk menyelesaikan kejadian nyan di lapangan, pemerintah yang tanggung jawab. Karena hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih," ai umara. Melihat kemungkaran wajib dirubah dengan kekuasaan. Yadih nyan kon jaroe. Hanjeuet sipak ngon gaki enteuk, kan? Hanjeuet pok ngon ulèe, geude-geude. Biyadih kekuasaan. Umara yang punya kekuasaan pemerintah. Nyang keujeuet sabe lôn peugah, geutanyoe teungku taduek keunan keu lé teungku dan hana peue neuharab jipeubuet buet teungku. Nyoe keu kenyataan. Nyoe kon. Nyoe jaweueb. Nyoe peue kon. Teungku geuduek lam pemerintahan, nyan kepala pemerintahan keu lé teungku. Dan hana geupeugah. Haba teungku lé meutheun ngon kursi pemerintahan. Yang sebenarnya tugas menghilangkan kemungkaran dengan kekuasaan adalah pemerintah. Dum keputusan MPU geujok bak pemerintah hana dijalankan, termasuk pendidikan yang di luar Ahlussunnah wal Jamaah wajib tôp. Tapi beudôh kamoe MPU jak tôp, han keumah. Tijok tausiah, fatwa nyang kana kepada pemerintah, meusaboh hana dijalankan. Leubeh-leubeh musém nyang ka u likot, nyang duek di ateueh Wahabi. Kiban teupeugah nanggroe tanyoe lé. Nyang duek dalam pemerintahan Wahabi, nyang pép-pép hinoe kamoe teungku. Kekuatan hana, hana syaukah. Meuhana ipoh pih radua. Nyan han ék ditanyoe untuk basmi ata di lapangan. Kemudian masalah taundang pendakwah yang di luar Ahlussunnah wal Jamaah, nyan tanggung jawab pemerintah cit. Nyoe soe peugah acara Asyura nyoe? Pemerintah. Berarti ureueng nyan nyang undang. Kon geutanyoe teungku nyang undang. Meunyoe geutanyoe teungku sabe droe teuh. Nyoe neupleh, neupreh tanggai 29. Insya Allah Habib Umar dari Yaman akan trok keunoe. Cuma bahasa Arab pép-pép nyan, tapi na ureueng terjemah. Nyan hék that kamoe bak peugöt pengurusan. Ilôn hantom pernah lôn kirém-kirém surat, tapi geulakée lé ureueng nyoe, karena watée nyan lôn ketua HUDA. Peugöt surat, hai nyang peugöt ureueng nyoe, lôn teken, kirém foto, karena na foto kamoe di Jakarta berdampingan dua. Kirém nyan-nyan lom nak gét tingat. Alhamdulillah, ka geuteurimong. Tanggai 29 dari Sulawesi peu Kalimantan? Kalimantan, geutreun keunoe, mungkin siuroe lah inoe. Nyan bék tapeuleueh-peuleueh lagi. Peue-peue nyang na tapeugah laju. Ya? Nyan nyang ureueng droe geutanyoe, karena kamoe nyang undang. Nyoe Ali Jabir, meunyoe pemerintah nyang peuduek, lagée lôn peugah bunoe, pemerintah nyan kadang-kadang hana seupaham deungon Geutanyoe agaknya lagèe droe, soe-soe nyang meukeunong bak droe, geumusyawarah pih, sabe droe cit hana geumusyawarah ngon kamoe. Jadi hana rôh kamoe teuntang masalah ahli jabir. Masalah kursi, ureueng peuduek hana salah. Nyang salah ureueng seumayang. Pakon han geumeurunoe? Dubna keuleumahan nyang boleh duek ateueh kursi. Nyang teuingat lôn, tata cara seumayang peureulèe, han ék dong jeuet duek. Han ék dong nyan kon han ék dong ngon peurasaan droe geutanyoe. Meunyoe na ureueng mat, geutanyoe na péng, ék tabayeue ongkos ureueng mat, han jeuet duek. Payah dong, upah mat. Na tom neudeungoe ka? Hai, na tom neudeungoe ka? Nyan surah ganjé, ka mudah-mudah that meurumpok. Han jeuet duek, meunyoe na soe tem mat. Meunyoe aneuk hana payah bi péng, item mat. Meunyoe gob ilakèe péng, na péng, ék geupeuupah, payah mat, dong mat, rukuk mat, sujud mat, han jeuet duek. Jadi, ureueng siapkan kursi hana salah. Keu ureueng nyang ka wajar untuk duek. Hana ipeurintah jih, nyoe soe-soe nyang han ék dong duek aju ka hana. Hana ka. Nyang tabela awak nyan bacut bèk salah mandum, kan. Nyang salah ureueng seumayang. Nyang keujeuet lôn peugah sabe. Itanyoe masalah fikih, malah masalah seumayang beuhabéh. Nyan ka trok saat geutanyoe leumoh, ka membutuhkan keu duek, bèk tapraktek laju, tatanyong ilèe bak teungku. Nyoe dumnoe lôn ka. Han ék lôn dong. Watèe takalon bak antri bak ATM ék. Nah, nyan beuna sinuet sajan. Oh, meurumpok bak ATM, 10 droe ureueng geuantri, tasinuet laju. Seumayang geuduek. Idroe teuh hanjeuet. Nyan, ata bunoe. Hana syaukah. Tatem peubuet. Salah. Salah ngon ham, salah ngon hom, salah ngon him. Ban saboh nyan salah teuh. Teuntang ramé teutangga sebelah. Kiban tapeugah teuma? Gob ka ramé. Cuma meunyoe meuheuet neuneuk sôh, dalam agama geubi satu kemudahan keupada geutanyoe watèe taseumayang, beuna tapeuduek satrah dikeue. Nyan antara satrah nyan ngon geutanyoe dong, hak geutanyoe meunyoe teungoh seumayang. Meunyoe jikoh, lantak aju. Meunyoe kon hinan hanjeuet. Bak pat laén taluem, tasoh sigoe hanjeuet, hinan geubi. Tapi beuingat, satrah nyang tapeuduek nyan beumanyang. Etah rangseur, 2/3 hasta, hana trok sihah jeuet dikeue tanyoe dan jaoh ngon geutanyoe dong bèk leubeh 3 hasta. Adakala na tamèh, taseumayang beuna tamèh dikeue bèk leubeh 3 hasta jiôh. Nyan meunyoe na ureueng koh teungoh taseumayang, ka lheueh laju hana buet. Kon ureueng nyan. Setan. Nyan haba kitab kan haba lôn. Niat dengan cita-cita beda. Imam Syafi'i geupeugah definisi niat, qasdus syai' muqtarinan bi fi'lih. Kasad sesuatu sambil mengerjakan sesuatu. Nyang meusigoe ngon peubuet nyan niat. Meunyoe nyang di rumoh, cita-cita. Cita-cita di rumoh keuneuk seumayang u masjid. Nyang gohlom niet. Nyang geukheun niet nyang sigoe ngon buet. Buet nyang peurtama bak seumayang adalah takbir. Di saat nyan lah, meunurot geuatur dalam kitab fikih, beuna kasad, ta'arud, ta'yin. Masalah meunasah geubangun masjid. Tanoh wakaf untuk meunasah geubangun masjid. Nyan han sah keu masjid. Karena tanoh nyang ka geuwakaf keupada saboh-saboh jihad, baik meunasah, pesantren atau masjid, nyan han jeuet tarobah keu peue laén. Tanoh wakaf keu masjid, tapeugah meulasah, nyan meuseujid. Muphom kan? Tanoh wakaf keu masjid, tapeugah meunasah, nyan masjid. Kheun geutanyoe meunasah, hana geudeungoe lé Allah Taala, atra phon nyang geudeungoe. Tanoh wakaf keu meunasah, tapeugét masjid, nyan meunasah. Walaupun tapeugét beuntuk masjid, karena dasar tanoh bunoe, tanoh meunasah, tanoh pesantren, han sah keu masjid. Meunyoe han sah keu masjid, hana sunat iktikaf dan jeuet tamong ureuëng mén. Hukum masjid hana berlaku. Tapi nyang leubeh indah apabila na di saboh-saboh teumpat masjid nyang dasar jih ateueh tanoh meunasah, geutuléh BO, "Ini bukan masjid." Ureuëng trok, ureuëng jamé ka muphom, hana geuseumayang sunat tahiyatul masjid, hana geuniet iktikaf. Ureuëng inong pih meunyoe geuneuk jak piôh dalam keuadaan mén, ka jeuet. Demikian.